Good evening Europe, aquí de nuevo comentando en este caso Luxemburgo, que presentó ya a su candidata para el Festival de Eurovisión. La canción se llama Mother Nature y la artista, ahora no me acuerdo cómo se llama, Eva Amarilla, vale. Por lo que he estado leyendo, Eva Amarilla empezó a tocar el violín porque se inspiró viendo a Alexander Rybak en 2009 cuando ganó con Fairy Tail. Es fácil que lo hiciera porque es un chico que se convirtió en un referente y bueno, entiendo que si pone esto es porque ella va a utilizar el violín en algún momento o no lo sé, y voy a pasar a escucharla. Por lo visto habla de, Mother Nature, Madre Naturaleza, pues habla un poco de la importancia de esa sabiduría interna, de la conexión con la naturaleza. Entonces, bueno, vamos a ver por dónde sale. From the start, when all was fun and games, wasn't hard, but all good things can end. Back when I was younger, I planted a seed under the moonlight, and even when there's thunder, I go back when I wonder, who am I? From the ground to the skin, as I'm howling at the wind, in my roots, in the mud, and I lean my head back, let it out, let it in, letting go of all my sins, in my roots, in the mud, and I lean my head back. Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. I know that Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. See the leaves, how they grow back again, and I heal and learn to love myself again, even when there's thunder. A ver, tengo que decir que sigo como esperando algo más, pero bueno, de momento sí que parece una canción muy minimalista y que ella la verdad es que interpreta muy bien, es muy jovencita además, podría estar mostrándose muchísimo más nerviosa. Para lo joven que es, me parece que lo está haciendo fenomenal. Esperaba el violín, de momento solo lo he escuchado. No sé. Oh, I don't have to wonder, who am I? From the ground to my skin, as I'm howling at the wind, in my roots, in the mud, and I lean my head back, let it out, let it in, letting go of all my sins, in my roots, in the mud, and I lean my head back. Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. I know that Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. Mother Nature, she knows. Bueno, ha ido mejorando la cosa, porque no solo porque aparezca el violín, aunque eso a ella la define y está bien que se muestre también como
como músico, que se sepa pues que es una chica que ha estudiado música y tal. La verdad que en esta segunda parte me he centrado un poco en la letra y era muy coherente con cómo ella lo expresaba, hablaba muy del fluir y se veía incluso en la ropa, en el baile, el ir descalza, como, bueno, pues eso, invitar un poco a volver a lo esencial. Me parece que la retahíla esta de Mother Nature, she knows, puede ser muy adictiva, que se te queda ahí bien, puede estar bastante bien. No estaría en mi top, se queda ahí, se queda pues por delante de Montenegro de momento. Pero no supera a las demás de momento. Ya sabemos que se tienen que integrar el resto de propuestas y poco más, que muy onírico, muy bonito, muy dulce, un mensaje bonito, pero que dependerá mucho de lo que venga después. Pero desde luego la chica me ha parecido muy valiente y tiene que estar bastante orgullosa de haberse llevado el triunfo, porque va a tener una experiencia de aprendizaje muy intenso con Eurovisión a una temprana edad, pues también como le pasó a Alexander. Es curioso el paralelismo, muy curioso, pero bueno, bien. Y bueno, pues hasta aquí el comentario sobre Luxemburgo. No es una canción que yo vaya a poner en los puestos más altos, como he dicho, pero me parece agradable, me parece bonita y espero con ansia las siguientes propuestas para ver un poco cómo queda el esqueleto de este certamen a nivel sonoro. Así que nos vemos en el siguiente vídeo.